Dua. Kacivi vakavica? Dou sa levu kece tu vua. Kacivi vakavica? Dua. Ia, kece ra. Kila ni o koya dou kacivi ga vakadua vei ira. Kua ni rai tale sa bose, rai sa. Sa, e? Naka. Naka, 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 sa liga. Sa mai tara gone ni sa rogoca tiko na italanoa nikua, sega ni rawa ka vinaka. Ia na vuli kei na lotu, sotavi tiko kina na gauna dredre, lai yaco me dua na gone cava isausau, dou e tamata tiko nikua. Tu kina na vakavinavinaka. So beka vei kemuni e sotava tiko na dredre, bula mai vale. Ia na italanoa nikua sa na yaco vei kemuni vou. Na vakaukauwa tiko, vakabauti kemuni, kua ni yalolailai. Gumatua, vuli lesoni, vuli kei na cakacaka. Kua na veivurivuri. E? Kua na veivurivuri. Na gone yalewa au rogoca ni sa sega ni via, sa via koto pasi i koronivuli. E ni kila ragone na pasi tale ga e veisusu tiko vei keda. E? Au tiko vei keda na macawa na koto pasi tiko. Qai dola ni dua na drau, sa rau tiko na ivakatagi. Sa vude toka na drau na gone yalewa lailai qo. E lako vakavinavinaka tiko ga, e sega. Ia, sa tu kina na, kila, sa vakanuinui tiko vei kemuni na itubutubu ragone, ni na vuli, ciqoma tiko na veika e so i vale. Lai rawarawa, rawarawa tiko, yalo malumalumu. Ia na iVola Tabu o koya sa vulaki mana ena boko na nona dina. Baleta o koya sa viavialevu, sa na boko na nona dina. Vakavinavinaka ni tiko vakalevulevu na vaqara soli vei kemuni nikua, vakaukauwataki kemuni tiko na Kalou. Sa tu saka na masu. Rau me vakadewataki na nomuni vosa na neimami Kalou, sa kerea na kaukauwa kei na veituberi ni Yalomuni na Yalo Tabu, ni na sobuta tiko na noqu bula me qaravi kina na veivinaka vakatotolo ni itavi oqo. Na vakalevu na nomuni veikacivi na neimami Kalou. Ni qai vakarautaka na qele vakayalo, duidui ni taledi ni vakabauta, neimami dabe kina ena nomuni vale. Neimami sa kerea na veivuke kei na veivotai ni Yalomuni, ni na sotavi kina na neimami bula kei na neimami gagadre ena siga edaidai. Keimami sa masu ena yacamuni Jisu, na neimami Turaga kei na Kalou. Nikua sa mai oti vinaka kina e 42 na siga ni noda tucake na lewe ni vavakoso lotu Wesele ena ikalima ni siga ni vula o Janueri, meda qarava kina na lotu bibi ni noda veiyalayalati. Nikua sa mai yacova kina na ika-42 na siga. Eda duavata kina na ivavakoso ena loma ni noda veivalenilotu, ena noda yalataki keda me sa lewai keda na Kalou, me sa vakayagataki keda. O keda meda sa nona me vakacakacakataki keda se me kua, me solia vei keda na iyau se me kua, meda vakarorogo ki na cava, ki na lewa cava e vakayacora na Kalou ki vei keda. Kena ibalebale, na qai toso tiko na ilakolako ena loma ni yabaki qo, meda sa kila tiko, via vakananumi keda tale ni o keda eda sa tamata ni nona, tamata ni veiyalayalati kei na Kalou. The covenant people of God. E tiko na ka ena qarava mai na Kalou, e tiko na ka ena qarava yani o keda. Meda kakua ni guilecava na noda itavi. Baleta na ka oya e vakatau kina na vinaka kei na kalougata ni noda ilakolako. Ulutaga au vinakata me noda ena siga levu edaidai: na kalougata ni noda bula kei na vanua sa na vakatau ena noda bulataka na noda vakabauta. Secret society. E rau veiwekani tiko na itovo ni vanua kei na noda bula vakalotu. E rau veiwekani na lotu, na noda lotu, kei na rawa ka vakavuli, vakacakacaka kei na iyau ni noda bula vakavuvale vaka kina na noda vanua. Era sema kece ki na noda bula vakayalo. Kena ibalebale ni dua vei ira na veileqa, tubu na masu lawa, leqa ni bula vakailavo, leqa ni bula vakapolitiki. Ena yaga meda na kila tiko, era sema kece na bula vakayalo. Au via vakaturu tiko i keda na siga nikua. Sa dau veiwekani na noda lotu kei na isoqoni ni veika kece ga eda cakava, eda vakayacora. Kena ibalebale ke vinaka, vakavinavinaka. Ke leqa, ia na yaga mo na taroga, mo na sauma eso na taro. Kaya na iVolatabu na oga vakayago sa yaga vakalailai ga. Na lotu sa yaga vakalevu sara. Yalataki kina na ka ni bula oqo kei na bula tale ga sa bera mai. Iyau levu na lotu kei na loma vinaka. Au via tautaunaka vei keda na siga levu edaidai. Da raica na lotu eda lewena tiko. E ka bibi ena nomu bula. O tamata ni veiyalayalati vata kei na Kalou. Sa via tautaunaka tale ga ena rarama ni vunau oqo, ni vanua o Viti e vanua lotu vaKarisito. Dina ni sa tukuni ena noda yavu ni vakavuvale ni sa sega ni lotu vaKarisito. Na secular government, secular state. Ia au vinakata meu tukuna vei keda na siga levu edaidai, vakadeitaki keda, o Viti e vanua lotu vaKarisito. Veitalia na yavu ni vakavuvale, veitalia na kena sitavataki se na vanua cava tale, e sega ni rawa ni na kauta laivi na yalo ni tamata lotu vaKarisito me maroroi tiko ni vanua oqo e lotu vaKarisito. We cannot deny the fact that we, as a nation, is a Christian nation. E volai